Hello guys, hello people, good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location, wherever you are watching me from. If this is your first time of coming across my YouTube channel, please guys, subscribe to my YouTube channel, follow me on Facebook page, follow me on TikTok, same name, YouTube Secretary. And for my subscribers, guys, thank you guys very much. I beg, una still invite more friends, invite una family, make dem still subscribe to my YouTube channel. Thanks and God bless you. And don't forget to leave your comment down below. Thank you and God bless you guys. Guys, na this Nollywood actor I wan talk about. Nollywood actor Hank Anuku, wey be say dem see for filling station for Asaba. Some time ago, dem first still see am, so dem come see video am, dem talk say na so enemy dey kolo, this, that. So since that time, we no come still hear from am again. I still surprise now say dem come still video the man again. Number one, I no know whether e need help, but people dey think say as people just first dey young before, wey dem just dey cute, na so people wan just remain forever. No, no. People dey old. This man is 63 years now. The man still dey, you see, e still fine for that age, because people wey dey the same age with am, many of them don old. If you look our papa, our mothers wey be say dem dey that age, dem old. But we now go dey look am say na ugly, say, oh, na hunger or na suffer na dey worry am. No, age still join. And I beg, guys, if somebody still dey wey be say e wan still help am, I beg, make dem still help am, because maybe the guy now, e still need the help for am to dey waka up and down like this. I no know how e take reach there. Maybe the man still need help. I beg, since people first dey help other people before, no, and every time I dey talk am for my video, na when people dey alive, na we go celebrate them. Na when people dey alive, na we go fit help them. No be wey be say the enemy don kpai, people go fit help them. I beg, if people still dey wey be say dem still get anything wey be say dem fit still do for this man, make dem still do for am. Because those people dey act, no be say the way dem take dey act am say, oh, dem be big men, dem be big woman. No, na lie o. Dem get expenses o. And the way dem take dey talk am sef, wey dem dey say na so dem dey receive 1 million for one movie, na lie. All those things no dey reach. Na just mouth na people dey use am take dey get. I no sure say all those money e dey reach, all those money wey dem dey talk. Even 1 million nowadays sef no dey reach person take do anything again. 1 million be like 10 naira for market. Before you carry am go market, e don finish. E don finish. And people wey still dey carry the man take come take dey do unnecessary yeye. E no good. People go see say the person na celebrity. The only person wey na celebrity, dem see am say, okay, no come be like as first dey before. Dem begin dey video am, dey talk unnecessary thing about the person. The only people wey people just dey celebrate na those one wey be say, hey, bodyguard go just dey follow am. You see bodyguard go dey here, bodyguard go dey, go come out on one kind car. Then some, all those kpokpo for our country now, dem just dey escort am dey go. Na all those one we dey continue to dey celebrate. Immediately the person broke, no, nobody wan celebrate that person again. I beg, make we still try. Make we dey celebrate those wey be say dem deserve am. I know say everybody deserve to be celebrated, but all those our star wey we see say dem broke, make we no dey use am come take dey laugh them again, come dey video them, come dey make mockery of them. The other day, dem see this man dey sell for market, dem dey begin dey video am. Hey, make una see Sylvester o, e dey sell for market o. Like say na crime. Like say na crime. Person go sell for market, na crime for that person? Person dey act before, e come see am say, okay, maybe the market no come dey work for, no come dey boom for am again, e no come work for am again. E go change. People come carry video. Una see am. The person even go stay for distance, go dey video am. Why you no go in front, go video am? Make you know. God, abeg, make we try, make we change, make we stop to dey make mockery of our people. Fellow human being like you, be you white, be you black. Make we try, make we no dey make mockery of people again. If you get help, you wan help person, help am than for you to carry that person come begin dey mock am up and down. We dey celebrate only those wey be say dem don make am for themselves, but we no dey help people to become that thing wey dem wan become. For you, na so dem still carry this very man sef. Dem still video am from distance. So, hey, make una see am o, e don dey kolo o, e don dey kolo o. Instead of person to go meet the man say, ah, make e know wetin dey really dey do am, make e ask am question say wetin dey do am, wetin make am sit down for here. Then the person go explain give am. Then he go come cry, come and say, abeg, this person need help o. Then people wey be say God still dey bless, wey dem get 1 naira, wey go still change to 2 naira for them. Those one go still donate. One plus one na two. If this one bring 1 naira come, this one bring 1 naira come, dem go use am take help the person. No be say you now go stand for distance, go dey video am, go dey say, make una see am o, e dey kolo o, e head no come correct o. No be so dem dey do things. Me no just know how people come change social media to be today. You go see two people, dem dey gbas gbos now. Instead of the third person to go there, to go separate them, no, they go go there, they go begin dey video two of them. Go begin dey video two of them. They even dey from distance, dey ask them, oga, wetin happen? Sister, wetin happen? Instead of them to go their center, say, okay, abeg, e don do, make una rest for this quarrel. No, they will stay for distance, begin dey video those people. Make people, make dem try, make dem change. Make dem try, make dem change. Abeg, anybody wey be say e still get help, people wey still help Mr. Ibu before, wey still dey help other people before. Abeg, make dem try, make dem ask, make dem still assist this man, because maybe the man now still really need the help now. People no know. Who get, make dem try, make dem still help am. Those wey be say dem no still get, make dem share the video. Make dem share the video, make e still go viral. You see some people wey be say dem still ready to help now, but anything social media, dem no dey dey. Thanks, guys, and please share my video. Bye, guys.